Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. Aujourd'hui, j'ai le bonheur de vous présenter André Chenet, que nombre d'entre vous connaissent déjà, je suppose, puisqu'il anime le groupe La Voix des Autres, et aussi son site en forme de magazine de poésie, La Poésie en danger, et aussi le groupe Poèmes en roue libre, qui est consacré à l'élaboration d'une anthologie de la poésie pour l'année 2020. Donc je suis ravi de lire ces textes, enfin quelques-uns de ces textes. Sur la route des cygnes. J'ai repris la route des cygnes. Je réalise la prophétie sur la peau trouée du monde. Je ne suis plus seul au matin dans les bras du soleil, sur la barque des reflets du fleuve. J'ai ouvert le livre des feuillages et découvert un alphabet d'oiseaux, la précieuse écriture des gestes naturels dans les flux et reflux du temps. Des sages interdits de citer chuchotent à mes oreilles les souffles modulés de l'impermanence. Je reste attentif aux poèmes. Je déchiffre les oracles de la souffrance pour que plus jamais, jamais plus, la guerre n'abatte ses haches de haine sur nos territoires de rêve. Le jeu des questions. Quoi? Le bonheur? C'est un chien aveugle qui renifle le cul des hommes. Comment dire enfin l'anxiété où se consume le cœur, le murmure angoissant des veines et la neige carbonique de la douleur? Comment dire en gardant les lèvres closes? Dans le silence avorté des limbes dorment des animaux détraqués, des horizons sans issue voguent derrière les grillages des regards. Comment répondre à cette part de la nature qui en nous explore les astres? Désormais nous regardons passer les siècles superflus, et la parole se perd parmi les broussailles sèches, sous des miradors d'acier. Quoi? Le bonheur? Il vous brise les jambes, vous prend en tenaille du matin au soir. Rentrer en soi-même dans l'indifférence du fou qui se cache derrière les mots? S'acharner dans la nuit pour interroger ses peurs? Mettre au monde de jolis petits monstres s'éparpillant au gré des hasards? Sur le fil du temps. L'homme, tu ne le connaîtras qu'au bord du chemin, en partageant un repas de mûr, ou bien en titubant d'ivresse au bord d'un précipice dont on n'en voit pas le fond. L'homme jamais comblé qui t'appelle et te presse, te défie et t'envie, te trahit et t'oublie. Il se courbe l'homme quand il est triste. Parfois il demande pardon, mais il est presque toujours trop tard. L'homme, tu ne le connaîtras qu'au bord d'un précipice, acculé par un ennemi invisible qui n'est autre que toi-même. Ou plutôt, tu le reconnaîtras après avoir bousculé sa nuit, comme une étoile filante traversant rêves et désirs inavoués. Il a mal à sa vie, l'homme. Son silence pèse lourd parfois, et les questions qu'il ressasse finissent par former des nœuds dans sa gorge serrée de solitude, où les mots d'amour ne passent plus. La douce voix des genres. Tes seins, mon amour, ton regard provoquant, tes baisers écarlates, tes hanches, tes épaules, mon amour, tes fesses, ta danse du ventre, tes reins insurgés, tes chants, tes bosquets, ta sente serpentante, mon amour, ton sexe débridé, tes coups de griffe, ton clitoris électrifié, tes murmures, tes cris, ta rivière profonde où je me noie, mon amour. Sous un ciel d'extase, ton impatience, ta respiration haletante, ton ventre arc-bouté, ta beauté écorchée de caresses acérées, mon amour. Tes gestes fous, ton délire, tes jambes de jument solaire ruant entre des barbelés entre lesquels je rejoins la foudre. Ton cœur battant, les tambours de l'amour, mon amour. Ta bouche de clown tragique, balbutiante, douloureuse. Tes yeux en pleurs qui m'arrachent
à moi-même, mon amour. Ta vie écartelée sur la roue caressante d'un soleil attendri. Magnifique. Au mien. Je prendrai mon temps, tout mon temps, avant de mourir et m'en aller dans un soupir. Ma raison ne me sera d'aucun secours, je vous la laisse, je vous l'abandonne. À vous, mes amis ensoleillés qui êtes restés là-bas. Je n'aurais été pour vous qu'un arc-en-ciel émerveillé, une apparition soudaine entre deux violents orages. À présent, je savoure le calme de la marée haute, sans honte, ni remords, ni regrets. Je contemple tout ce qui m'a retenu et réjoui ici-bas, en dépit des craquelures menaçantes sous chacun de mes pas. J'aurais aimé à ma manière cette existence déroutante, dont l'exil permanent ne fut que le plus aimable des maux, qui m'aura permis d'échapper à la curée des hyènes, se disputant les entrailles encore fumantes de mon humble fratrie. Texte puissant, vraiment magnifique. J'aime vraiment beaucoup la poésie d'André et j'aurais vraiment très grand plaisir à le relire de nouveau dans Brève de poésie. Sur ce, je vous souhaite une très belle journée et à très bientôt à vous retrouver. Au revoir.